Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita, na oria togokonyana komo korwa ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta. Toyachake ngokorwa ase ekaunti ya Kisii abwo ase abasae gose ekiombe ki'abasae bamanyekanete buna Sons of Raila baumerana ase omobogani oyomo iga ase ekaunti ya Kisii na gokwanera igoro y'emeroberio bagendererete kobeka buna abasae abwo ase boigo bakomwaregania omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga oyio ogochia goikerana ase ekaunti ya Kisii rituko ria ankio abwo ase etaaro yaye enene erachakere ase bunge ya South Mugirango ase egetii gi'etago na egetii kia Nyamarambe. Nigo boigo abasaa abwo barire eira y'ogochia komobwatesia Raila Odinga na koenekia nkonyora are chikura chinyinge korwa ase ekaunti ya Kisii naboigo koraria omorembe bosio bw'obochori obonene bore bosio. Nigo boigo basemirie abasae bamwabo kobwaterana anene mono ase ogotatumekwa nabanasiasa chingaki echi iga chia siasa.